Nos ke wak kiko ta un problema ku tin den komunidat, kon nos ta duna un kontribushon pa solushoné i no sigui papia riba e problema, solamente papia kon ta solushoné. Esei ta e IPE su vishon i su mishon i ta p'esei aktualmente na momento ku Jandinho a komprondé ku nos tin e nos ta preparando hende den agrikultura, el a aserká nos aña pasá òf 2 aña pasá, kaminda ku el a puntra nos kon nos por bai traha huntu, pasobra e ta kere den un dia mester bin un skol di agrikultura na Kòrsou, no solamente pa planta pa kome, pero tambe pa landscaping. So landscaping tambe ta un job ku bo no ta mir'é, pero den e barionan privilegiá i na hotelnan tur bo mester hende ku ta hasi landscaping, leg aan un kurá òf un green òf kos nèchi, kòrta e matanan den sierto estilo. Tur eseinan ta jobnan ku na e momento ku hopi bia ta stranhero ta hasi, kaminda bo tin hopi hende na Kòrsou, pasobra hopi bia nan tin e tendensia di mira e jobnan komo jobnan di menos value. Pero nos ke laga nan mira tambe e upside di e tipo di jobnan. Kon benefisioso nan ta tantu pa bo entrada, pa bo proveé pa famia, pero e trahamentu ku mata i plantashon tambe tin un efekto di pas riba bo i bo mente na momento ku bo ta traha ku mata, ku tambe ta kosnan ku nos lo bai laga nan siña konosé kuné i lo bo ripará ku masha tiki problema lo realmente ta un problema. Pasobra ora bo ta traha den e áreanan i bo ta siña kita efekto, un problema lo bira mas bien un ke kai riba bo, e ta kai manera riba un barí di zeta ku e ta slip bai laga bo, pasobra bo no ta hasié di bo. Bo ta buska solushon p'e.